Hello. 2024 November 17 pini nelitum arong along la 12 kilo Lumding Road Sikari Bey arong along abang nelitum isi a-committee so chibilo. Ladak abang nelitum pathek pen Sikari Bey Village Development Committee pusi chirponlo. Amatsi nelitum kopi pusi chiseng nangkok ma pulotangte rong rup kachingthur asai amo abangke anuttin rat atum ke inut pen inut abangke kosonlo puji official pen chenglok rong along rat aphan kepangrip seta inutvet un-e. Lapen rat atum ta inutvet kethan alam arju dorde lapuson ta dokok titi. Nelitum mathalo, ove kimi atum mathalo je nelitum abang labangso committee senglo pulotangte isi bangkep no bangkrep pho no ta latum ekgut po, tar mane chingrumpo latum. Pulotangte latum aphan kaphere dopo lapen so lo kaphere alogot kachingthur asai ta latum keklem ajakong dopo. Lapuson amathasi nelitum kedamtang ningkan 2023, November achiklo tarik 17 lo. Amatsi halaso nelitum chingvai pen sengdet pen pini an abangke nelitum ningkan isi keplenglo. Lasi pini la ningkan isi kepleng abang nelitum adap penang apor abang nelitum la SVDC nelitum a-committee alama sitame nelitum pangyarponlo. Lapen adunthu nelitum committee amahang kethek arni pu athepi pen nelitum la cake sitame ingthanponlo. Lapen nelitum ladet pen abangke nelitum rat ameipi ta dengponlo, lasi pini labangso rat ameipi along abangke ning arong parpiklo. Sitame asap o inut banghini nangkechetongdunde nanglele dolang pu aphi sitame nelitum thangta kipudamji athai ave, pi apot ma pulotangte pini ke solangdo arat ta chini, pini abangke Karbi Anglong Day. Pulotangte kethe keding atum abang apor kachipiji aphan akesung thepik apor si nanglerok pini arnisi abang. Kachopha ateng pute nelitum dopik MAC aphan ta do, lapen thu chairman sir atum aphan kadokave, lapen thu BDO pen chenglok nelitum thana OC, Borlangpher OC sir atum aphan ta kehang do. Sitame apor kaduri pen ajon nangle thekthedetlo, seta pini amei abangke nelitum along nangkechetongdun, Vophong, Lumoyong Vophong asar do, Longri asar atum do, lapen dak rong asar inut banghini atum do, lapen thu hamphang asong atum pusitame, non nelitum along pini at present non nangkedodun abangke lalo UPYO alangli pu, General Secretary Ronghang Sangho kehai do. Lapen non hamphang asong atum songni songthom atum non vangbomlang pusi pu nelitum alangtum hadak chonghongbomlang lapu jo. Non sun non dobom amei along ma lapu anangdeng si non dolang. Neli kipu abangke lalo la kejun alang aputhak lo JJM. Sorkar pen ke nangpipe pu abangke neli ke puno dak imap si neli matha na. Athe pi apot ma pulotangte already pipe nangpipelo, apus dolaplo, kadokave choklaplo. Alang si nanglele chotlo. Seta alang ta hala juntu kodak ma kabohai halatum abangke arnivang ta long, seta nelitum arong an ma nangpalele. Lasi lason nangpalele abangke haladak komat ma contractor, halasi kechokche pusi neli pudam. Labangke sorkar along lele dat tahai. Athe chohanglo bang nangpilo. Ta keklem abang paheno dak pulotangte puno dakpo. Lapen thu hemso aputhak abang ta lalo. Pining an abangke nelitum kachetheklong pulotangte kedamtang aningkan pen langdam pulotangte avepin asonlo kedamtang abangke, seta pining an abangke, kadokave hum koi ne ingkoi ra pho lason adung arai non abang release non klembomlo. Lasi nang non kelongle atum ta dolang, seta nelitum ene pu birta kachelong ateng te kevangjilang a-sanction abangke hum thomkep phlikep lason dokok jangring si kachelong. Jo, la hemso ahin aputhak abangke. Lapen thu la Orunodoi pen chenglok kaprek kaprek la scheme amukha an ta, phan pharo angbong pen phan phokep throkkep amonit atum ke kelongdun si ke-onglo. Lapen thu non dolang la, Purthimi akemang along sitame patta akejoi pen keronji along sitame nelitum committee hoi pensi labangso form, V form tame nelitum fill up lo. Amatsi pini ta la Karbi Anglong Day lapen thu nelitum tame sai angdeng dokok amatsi V form tame submit longlelang. Sitame nelitum laso form ta nelitum committee hoi pensi klemponpo. Village Development Committee pu akemang abang lalo. Chelangdam pulote labangso arong ke council longle aphrang phrang pule pudet ta akheno ave. Council pen ke arta homan rap lapusonsi neli mathadamlo. Te council pen arta homan rap anta nelitum along pini arni ta kachingthur pu angthek abangke nelitum ke chetheklongle pinlang ave pusi nelitum pu. Muthe dak kacheprek ison avelo. Chethan par nasi kacheprek ison avelo, hala nephu atum adin abangke habit aphuru si cho, non itum ave abangke an si cho la-an avelo. Ta kachingthur bang arong pen langdam pulote thangta avelang. Lasi halaso kachingthur bang arong ason longri longbong klarchen pen kedodun longji aphan pusi athepi akemang pensi nelitum abang laso committee abang seng nangkoklo. Lalo amen nelitum akemang abangke. Tangte non la BJP sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council nangcharilo pu pen nelitum arong aphan pine kachingthur asai lapuson nangpipon dolo bo. Labangso aputhak abang lalo non juntu kedobom sorkar atum along. Athe neli kipu pu abangke sorkar pulotangte hala kachohangdam lapen kachingki halaso abangke thekdop pulote ajak sorkar ta nangpi tahai pusi neli mathadam. Sitame kedamtang penang an ningkan isi verlang jo nelitum committee keseng. Sitame labangso aphrang abang nelitum ta sorkar along pen kacherap lok. kachiripdunlok pu abangke anuttin ta avedet asonsi chetheklong, laso ajoinesi avedet tahai ma pusi mathadamlo sita. Pining an abangke ningkan isi plenglo apot committee matangte netum bang kep krepho labangso committee pen chingkidam chethandam pulo tangte ning chethelo. Madu sorkar le vang puno ba non dobom sorkar pusitame labangso arong aphan nangrapji pu netum ning chethe do. Ningkan isi angbong asapso kacheprek asapson do ma? O, asapso kacheprek mane non ma ke nelitum ta chingki padi krim lapuson avedelang amatsi non ma ke thangta chetheklonglelang. Sitame alanglitum chu angbong alom chingki chethan do sitame alam chak kedo sita kepleng abangke ko-an tong ne labang nelitum non ta chihumri dam thuthedet apot tong nangleledet ne pilo ne. Sitame nelitum kachesik do kachihumri damji aphan labangso aputhak abang. Jo lapu.